Күз кез көз, күш кеш көш, кір кер көр, күл кел көл, кілен қысқа сөз кім оқиды тез. Арқада алтар қар бар, қырқада қырғар қар бар, қырғар қарда ағар қар бар, алтар қарда марқар қар бар. Әбдіреде әбігер әтеш отыр, әбігер әтеш отыр. I'm a scat man. Күз кез көз, күш кеш көш, кір кер көр, күл кел көл, кілен қысқа сөз кім оқиды тез. Арқада алтар қар бар, қырқада қырғар қар бар, қырғар қарда ағар қар бар, алтар қарда марқар қар бар. Әбдіреде әбігер әтеш отыр, әбігер әтеш отыр. Күз кез көз, күш кеш көш, кір кер көр, күл кел көл, кілен қысқа сөз кім оқиды тез. Арқада алтар қар бар, қырқада қырғар қар бар, қырғар қарда ағар қар бар, алтар қарда алтар қар бар, қырқада қырғар қар бар, қырғар қарда ағар қырғар қар бар, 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 қырғар қар бар.